Airbus A320 tiene 8 salidas de emergencia, 2 puertas en la parte delantera, 4 ventanillas de emergencia sobre las alas y 2 puertas en la parte trasera. Cada salida se identifica con la señal exit-salida y se localiza fácilmente siguiendo el camino de luces del pasillo. Our Airbus 320 has 8 emergency exits. 2 doors at the front of the plane, 4 emergency exits over the wings, and 2 doors at the rear of the plane. Each exit is identified by an exit salida sign and can be easily found by following the exit route lights along the aisle. De este modo se abrocha y desabrocha el cinturón de seguridad. This is how to fasten and unfasten your seatbelt. El chaleco salvavidas está debajo del asiento y solo se utilizará si lo indica la tripulación. The life jacket is under your seat and must only be used if instructed to do so by the cabin crew. Para utilizarlo, deberá introducir la cabeza por la abertura. To use it, put your head through the opening. Pase la cinta alrededor de la cintura, abroche los cierres delanteros y tire de la cinta hasta que el chaleco esté bien ajustado. Wrap the strap around your waist, fasten the front buckles, and pull the strap until the life jacket fits snugly. El chaleco se infla tirando de las placas rojas. Inflate the life jacket by pulling the red tabs. También se puede inflar soplando a través de la válvula lateral. Pero sobre todo, recuerde que el chaleco nunca se debe inflar dentro del avión. You can also inflate it by blowing into the tube on the side. Above all, don't forget you must never inflate the life jacket inside the plane. En caso de pérdida de presión en la cabina, el compartimento que está sobre su asiento se abrirá automáticamente y aparecerá su máscara de oxígeno. Tire de ella con fuerza para abrir el paso del oxígeno y colóquesela sobre la nariz y boca ajustándola con la cinta elástica. Recuerde que siempre deberá colocarse primero su máscara antes de ayudar a los demás. If there is a loss of pressure in the cabin, the locker above your seat will open automatically and an oxygen mask will drop down. Tug on it to release the flow of oxygen and put it over your nose and mouth, adjusting the elastic strap as necessary. Remember, you must always put your mask on first before helping others. Para más información sobre la seguridad a bordo, consulte la tarjeta situada en el bolsillo del asiento delantero o pregúntenos a cualquiera de nosotros. For more information on in-flight safety, please look at the safety sheet in the net of the seat in front of you or ask any of the cabin crew. Asimismo, por motivos de seguridad, el comandante podrá requerir que los dispositivos electrónicos se apaguen y se aseguren en cualquier momento del vuelo. Muchas gracias por su atención y siga disfrutando del vuelo. Also, for safety reasons, the captain may require all electronic devices to be switched off and secured at any time during the flight. Thank you for your attention and enjoy the rest of the flight.
entrando en pista por despegue, bueno.